Kuna aina 3 za assets ambazo utaweza kuwaachia watoto wako. Kuko real estate, maana yake unamiliki nyumba hapo. Umenunua nyumba, tayari hiyo nyumba ni yako. Hata kama utakuwa labda hujamaliza kuilipia, ukiandikisha tu inabaki kwa watoto wako, inabaki kama mali kwa watoto wako. Itawasaidia zile pesa zenye ulikuwa unaweka ndani na zenye ziliongezeka ndani sa vile valer. Kwa hiyo ukinunua nyumba, chunga hayo mzuri, kwa sababu ukikonsidere sa vile mali utaachiaka watoto yako, na hiyo utaichunga mzuri, utaiankadre bien. Ya kufuatia kuko retirement account. Hizi ma 401k, ma rotary na zingine ni account nzuri sana kuweza kumwachia mtoto wako ikiwa umepatikana. Na yengine ya kumalizia kuna kuwa hii ma brokerage account tu za kawaida, nazo ni investment utaweza kumwachia mtoto wako.